Саха тустуутугар олимпийскай мэтээл кэлбэтэҕэ номнуо үйэ аҥара буолан эрэр. Бүтэһигин 1976 сыллаахха биһиги улуу убайдарбыт өрөгөйдөөбүт кэмнэриттэн мэтээл кэлэ илик. Онтон быйыл хаһааҥҥытааҕар да улахан кыах баар, ол курдук тута түөрт тустуукпут олимпийскай көбүөргэ тахсан тустуохтара. Ол курдук 57 киилэҕэ Владимир Егоров, 65 киилэҕэ Георгий Окороков, 74 киилэҕэ Виктор Рассадин уонна хаамый ыарахан ыйааһыннаахтарга Айаал Лазарев күүстэрин холонуохтара уонна тон марафоҥҥа аан бастакытын сахалартан Сардана Трофимова сүүрүөҕэ. Спортсменнарба хайдах туруктаахтарын, кинилэр хаһан кытталларын туһунан сиһилии салгыы көрүн. Санкция улахан хааччах буолан, биир да Россия тустууга Парижка ыытылла турар Олимпиадаҕа кыттыбат. Хата, легионердарбыт баар буолан, Саха сирэ Олимпиадаҕа интэриэһэ сүппэт. Ол курдук, быйылгы Олимпийскай оонньууларга хаһааҥҥытааҕар да элбэх саха кыттар. Түөрт тустуук уонна биир сүүрүк. Дьэ, спортсменнарбытын кытта сиһилии билсиэххэ. Бүһүн сэттэ киилэҕэ Белоруссияттан тустар аан дойду призера Ариан Тютрин кыттыахтаах этэ. Кини муус устар ыйга Бакуга ытыллыбыт Европа сүүмэрдиир күрэхтэһиитигэр чаҕылхайдык тустан финаллаабыта уонна Парижка буолар Олимпиадаҕа кыттар быраабы ылбыта. Ол эрэн бэлиитикэ ороһон Белоруссия сүүмэрдэммит хамаандата кыттарын бобон кэбиспиттэрэ. Ол түмүгэр Ариан путевката өссө биир саха уолугар Македонияттан тустар опыттаах Владимир Егоровка тиксибитэ. А, то блин, пока дойдугар опуска кэлээдьэбин. Антон туох да санаа суох курдук иһин биир. Как плохой сон курдук хааллаайы. Иһин биир кыһыылаах да буоллар үрдүнэн иһин биир. То может суждено курдук буолан таҕыстаайыта. Киһи хатаан хайдах тыгыммат булла. Биһи бэйэбит өттүттэн барытын оҥордохпут дии. Дьэ, онтон куһаҕан үчүгэйдээх диэбиккэ дылы, то Владимир эн одноклассниктар Владимир Егоровка түбэстэ дии путевка. А, то отунан эме биотунан эме иһин хора саха народугар бэйбэр да иһин би үөрүүлээх түгэн буолан таҕыстаай. Володя эмиэ бэйэтэ эмиэ хас сыл үлэлээн кэлбитэ иһин заслужи гыннаай. Холобура ити путевка атын да киһиэхэ барыан сөп этэ либо болгарга, либо украинска. Но бэйэм доҕорбор түөспүтүгэр эмиэ үөрүүлээх билетинэн. А, туонна бу буола турар Олимпиадаҕа сахабыт чиэһин көмүскүөхтээх уолаттарбытыгар барыларыгар ситиһиини. Бу Витя холобура доктор бэлэмнэһэнтэр Володя, Георгий Киргизия бааллар. Айаал мен билэбинэн пока Асия дьардьатнаһандар быһалаах. А, туонна чисто уолаттарбытын бир барыйдыбыт. Уже буквально икки неделя курдук хааллайы. Ким хайдах кыахтааҕынан тиийэн тустуохтара. Баллары тайын бэһитини барабыппа. Эн бэйэн планнарын? Мин пока улахан тохто планы диэн пока. Бу Олимпиада бүттэ көрүөх хайдах хайдах буолара. Hem bir уже пока уже туохтар истириһэ диэн пока. Возрастной ки буоллаам уже. Кэлэр Олимпиада hem bir пока уже саас тараатар. Тем более еще Лос-Анджелеска буолуохтаах. Онно вообще да киллэрбэттэр ол пока билбэппин хайда буоларын. Бу Олимпиада бүттэ көрүөхпүт. Владимир Егоров Амма улууһун Бөтүн нэһилиэгиттэн төрүттээх, 29 саастаах, бастакы тренерэ Петр Дмитриевич Неустроев, билигин Александр Сафронов салалтатынан дьарыктанар. Кини 2015 сыллаахха номнуо сүүрбэ сааһыгар Македонияҕа көһөн элбэх ситиһиилэрдээх. Клубнай тустууга Бундеслига элбэх төгүллээх чемпиона буолар. 2019 сыллаахха Румынияҕа ыытыллыбыт Европа чемпионатыгар боруонса мэтээли ылары ситиспитэ. Онтон 2022 сыллаахха Венгрияҕа сахалартан бэһис киһинэн Европа чемпионун үрдүк аатын ылбыта. Кини биир дойдулааҕа эмиэ Амма улууһуттан төрүттээх Болугур нэһилиэгэр күн сирин көрбүт Георгий Окороков эмиэ сүүрбэ сааһыгар эдэрдэргэ Европа чемпиона буола сылдьан эрдэ Австралияҕа көспүтэ. Ол эрэн элбэх эчэйии, докумуон мэһэйдэрин ааһан өр тохтобул кэннэ оннун булан, аҕыйах сыллааҕыта биирдэ ситиһиилээхтик тустан саҕалаабыта. Ол курдук 2023, 2024 сылларга Австралия уонна Океания чемпиона буолбута. Урут бүһэн 7 61 киилэҕэ тустар буоллаҕына, былырыын күһүҥүттэн 65 киилэҕэ көспүтэ. Быйыл ити ыйааһыҥҥа Египетка буолбут Африка уонна Океания сүүмэрдиир күрэхтэһиитигэр утарсааччыларын барыларын 10 уулга кыайталаан эрэллээхтик олимпийскай путевканы ылбыта. Георгий билигин хүрбэһэтте аастаах бастакы тренерэ Дмитрий Афанасьевич Платонов. Билигин эмиэ Александр Сафроновка дьарыктанар. Олимпиадаҕа бэлэмнэнии үлэтин Владимир Егоровтыын бииргэ Кыргызстаҥҥа аастылар. Үтүө күнүнэн Георгий Окороков уонна Владимир Егоров бэлэмнэр этаптарын аастылар. Георгий Окороков полностью циклын бартын ааста. Биллэрин курдук Володя кыра трамвалаах этэ. Онон көбүрүн үлэтин, конечно, манна хойутуу саҕалаабыта. Но в целом все формата туруктара мин ханыахпар куһаҕана суох. Оны улаттар достойно тустуохтара диэн мен эһэтинэриннэрэбин. Уонна Владимир 2 сыла көтөр, Георгий 3 сыла көтөллөр Парижка. Бүтэһик этаптарын Бишкекке бардылар, Киргизия, ол это Ысык-Куль базатыгар. Үһүс төгүлүн Олимпиада кыттар саамай ыарахан ыйааһыннаахтарга тустар бөҕөспүт Азия чемпиона Аял Лазарев Кыргызстан хамаандатыгар көспүтэ номнуо 15 сыл буолла. Ол сыллар тухары кини 6 төгүл Азия чемпионатын пьедесталыгар тахсыбыта. Ол курдук 2015 сыллаахха Азия чемпиона буолар. 2021 уонна 2024 сыллаахха үрүҥ көмүс мэтээллэри ылбыта. 2010, 2013, 2016 сыллардаахха боруонса мэтээллэри кэппитэ. 2020 сыллаахха Аан дойду кубогар уонна 2023 сыллаахха Азия оонньууларыгар үһүс миэстэ буолан Кыргызстан үтүөлээх маастарын норматын толорбута. 2016 сыллаахха Бразилияҕа, 12 2021 сыллаахха Токиоҕа ыытыллыбыт Олимпиадаларга утарсааччылара допинга түбэһэн иккитэ соһуччу кыттар быраапка тиксибит буоллаҕына, бу сырыыга Аял олимпийскай путевканы чаҕылхайдык тустан ылыан ылла. Стамбулга ыытыллыбыт сүүмэрдиир күрэхтэһиигэ финал аҥарыгар Даниэль Лигетти диэн Венгрия күүстээх тустуугун 12-2 ахсаанынан кыайбыта элбэҕи эрэннэрэр. Билигин Аял Лазарев Хотугу Осетияҕа аатырбыт тренер Казбек Дедиккаев оскуолатыгар чочулла сылдьар. Кини билигин номнуо 38 саастаах, бастакы тренера Иннокентий Семенович Кочкин, билиҥҥи тренера Иван Николаевич Сивцев буолаллар. Конечно, уолбут бу аҕыйах уонча хонугунан уже тустуохтаах. Ити WhatsApp көрдөрөрүнэн 9 атырдьах 9 күнүгэр тустар диэн баар. Аял 125 кило тустар. Вот кини үһүс олимпиадата. Дигэн оттон манна диэн эттэххэ сахалартан, конечно, үһүс олимпиада кыттар кини соҕотох. Вот үһүс олимпиада, тем более ыарахан ыйааһыҥҥа сүрдээх суолталаах. Атын омуктар бары омуктар ыарахан ыйааһыҥҥа улахан суолтаны биэрэллэр. Вот онон Аял үһүс олимпиадата аҥаардастыы кыттара даҕаны улахан суолталаах диэн өссө бэлиэтиэхпин сөп. Холобура, Япония аҥаардас олимпиада кыттар киһилэрин национальный герой диэн холобура суолталыыллар. Биир эмиэ элбэҕи эрэнэр уолбут Халыма улууһуттан төрүттээх Виктор Рассадиҥҥа киириэххэ. Бу уол сахалартан соҕотох биэс араас ыйааһыҥҥа ситимин быспакка уларыта сылдьан ситиилээхтик тустан кэллэ. Бастакытын улахан дьоҥҥо кини 2014 сыллаахха Дьокуускайга ыытыллыбыт Россия чемпионатыгар 57 киилэҕэ бронза мэтээли аҕалан саха норуотун эрэлин ылбыта. Салгыы 61 киилэҕэ көһөн иккитэ Россия финалыгар тахсан үрүҥ көмүс мэтээлгэ тиксибитэ. Студеннарга аан дойду чемпионун үрдүк аатын ылбыта. 2019 сыллаахха 65 киилэҕэ тустан аан дойду кубогын хаһаайына буолбута. Ол кэннэ күүһүн-уоҕун хачайдаан греко-римскэй тустууга икки төгүллээх олимпийскай чемпион Роман Власовы кытта бииргэ дьарыктанан күүскэ эбиллибитэ. Уонна 70 киилэҕэ көһөн Иван Ярыгин кубогын эрэллээхтик кыайбыта. Россия чемпионатыгар боруонса мэтээлгэ тиксибитэ. Ол кэнниттэн былырыын Таджикистаҥҥа көспүтэ уонна Олимпиадаҕа кыттар баҕаттан аны 74 киилэҕэ бэйэтин холоммута. Бастакы сырыытыттан тута быйылгы Азия чемпионатыгар финалга тахсыбыта. Салгыы Стамбулга аан дойду сүүмэрдиир күрэхтэһиитигэр Казахстантан Нуркажа Кайпанов, Францияттан Зелимхан Хаджиев, Албанияттан Челмен Валиев курдук күүстээх тустууктары кыайан Олимпиада кыттар быраабы ылбыта. Виктор кыра эрдэҕиттэн Саха сирин үтүөлээх тренера Иван Дмитриев салалтатынан дьарыктаммыта. Ол эрэн билигин иккис сылын Советскай Союз норуоттар икки кылаастаах спорт маастарын Артур Константинов салалтатынан дьарыктанар. Киирсэргэ бэлэммит. Мин элбэҕи туда эппэппин. Просто бэлэммит барын тустабыт. Ханна дьарыктаннай бу ыйдарга? Туохха дьыппыт. Бу сборга Новосибирскига. Онно дьарыктаммыт. Роман Власовка диэн. Роман Власов тренеригэр дьыппыт. ОФП оҥорбуппут. Онтон манна кэлэн көбүдүү дьыппыт. Дьокуускайга диэн. Дьокуускайга мантан барабыт. Уопсай туруга хайдаҕый? Уопсай туруга нормально все. Бэлэммит. Бу 2 числа уже көтөөрү бэлэм сылдьабыт. Командам дьоно бары бэлэмнэр. Оттон биһи мантан командам дьоно биэс буолан көтөбүт. А так Франция тиийэргэ сүрдээх ыарахан буолан турар билигин Москваттан Турцияҕа, онтон Венгрия, онтон Франция тиийиэхтээх. Онон 2 күн айаннаан тиийэбит. Иккискэ көтөбүт, нара төрдүс күн тиийэбит. Ким ким буолан бараҕытый? Отон бу тренербит баар, Артур Константинов баар, онно бэйэм командам уолаттара бааллар, массажист, онно көмөлөһөөччү уолаттар бааллар. Аты бу кэргэним бэлэмнэнэ аҕай сылдьар. Биһиги оҕолорбунаан дэриэбинэҕэ балтараа ыйы быһа олордубут. Онно бу аха мэһэйдээбэт, аралдьыппат курдук. Онно бу 2 августа уже Парижка көттүбүт. Аҕабынаан көтүөхтээхпит. Күүс-көмө буолуохпут, поддержка. Хайдах кытта дьаһаныгын хайдах хайдах буолсан туруктаах дьарый? Олох үчүгэй буолла дии. Олох үчүгэй, бэйэтигэр эрэллээх. Биһи даҕаны эрэлбит олох улахан. Ото хаамай олоҕор бастакы туга буолла дии мечтата, сыала-хоруга. Ол иһин оттон туох баарын бэйэтин биэрэн туран кыттыаҕа диэн эрэнэбит. Виктор Рассадин Кыргызстан, Таджикистан, Новосибирск курдук сирдэргэ дьарыктанан кэлэн, от ыйыгар Саха сиригэр бэлэмнэннэ. Киниэхэ табаарыһа, аан дойду призера Бурятия ааттааҕа Евгений Жербаев көмөлөстө. Я приехал 15 числа, 15 июля. Я здесь уже 2 недели нахожусь. Форму Витину оцениваю хорошую. И я думаю, что к концу сбора, к концу, к началу Олимпийских игр, я думаю, он подойдет в оптимальной форме. По какой программе работали? Что отрабатывали? Ну, у Вити своя программа, как бы. По его программе мы работали, я подстраивался под его программу и старался где-то помочь ему, где-то даже по-своему подсказать. Поэтому самое главное, я думаю, чтобы он был готов психологически. И как бы у меня есть опыт зарубежных соревнований и стараюсь во всем помочь, так как Витя является моим близким другом, мы с ним уже давно очень тесно, близко общаемся и дружим. На 74, да, килограмма собрался вообще звездный состав, да, и там многие, много чемпионов России, да, ну, 6 или 7 легионеров, да, которые раньше выступали за Россию. Как оцениваешь вообще шанс? Ну, я считаю, что на Олимпийских играх сейчас именно в этой весовой категории 74 собрался самый сильный состав. И, ну, как говорится, Олимпийские игры – это непредсказуемые соревнования, и там любой, там может сильным, сильный может стать слабым, слабый может стать сильным, поэтому здесь на это внимание, я думаю, Виктору вообще обращать не надо. И надеяться только на себя. И самое главное – быть готовым, готовым не только физически, но и психологически. Сорох легионердарбыт быйыл ыытыллар аан дойду чемпионатыгар бэлэмнэнэллэр. Үгэс курдук Олимпиадаҕа киирбэтэх ыйааһыннарга 61, 70, 79 уонна 92 киилэлээх бөҕөстөргө туспа күрэхтэһии ыытыллар. Та туох баарынан туста сатаан, ынырыктык бэлэмнэнэн, туох баарбытын биэрэн туран, бэлэмнэнэн олох сыал-сорук туран. Олимпиада хайаан да бу бачча сыл тухары тустан бараммын. Хайаан да тиийиэхтээхпин диэн настройумнар күүстээх этэ. Онно та туох тиийбэтэ буолуой. Та билбэтим. Туох баарбын барытын биэрэ сатаабытым. Онно баччааҥҥа да билбэппин туох тиийбэтэ. Олимпиада диэн олох ураты эбит. 16 иһигэр киириэххэ наада дии. Эн холобура Европаҕа иккис буола сылдьыбытын араас еригин турнирдарын кыайа сылдьыбытын олор туора туора биэрбэт курдук да баар. А то оннук буолуо аата баат биэрбэт везение нучалы тэхэ табыллыбатым, короче. Бу туохха бу бу тустарбар Олимпиада сатаан тиийбэтим. Сатаан сыл-сорук туолбата диэхпин баарым. Онтон сааһыҥ билигин хас буолла? Сааһым 34. 34. Салгыы туох былааннар баалларый? А то би бу августка туох буолуохтаах чемпионатпыт. Та бу чемпионат 15 буолуохтаах августа. Онно тустум. Уже ыйааһыммын үөһэ таһаараммын. Та не олимпийский веса хэттоҥҥа мирга бэлэмнэнээри. Онно бу 2 нэдиэлэнэн Олимпиада саҕаланар, түөрт уолбут тустар. Хаама элбэх, маннык элбэх уол тустар лига дии хахайрыттан биир Олимпиадаҕа. Оны уолаттарга тугу баҕарыаҥ этэй? То уолаттар ынырыктык тустар эмиэ ынырыктаах бэйэбинэн билэбин ынырыктаах улахан сбора ааһаннар, ынырык элбэх дьарыгы ааһаннар, ынырык конкуренцияны ааһаннар тати лицензия ыллар бэйэлэрин уже бэрэбиэркэлээн тургутан диэбиккэ дылы тоже Олимпиада бэлэмнэр була уолаттар. То уолаттарбытыгар эрэнэбит туох баарбытынан. Мин санаабар медаль кэлиэ диэммин эрэнэбин. Онно уолаттарга ситиһиини табыллыыны баҕарабын. Ата бэлэмнэнии бу бүтэһик этаппытын бара сылдьабыт. Виктор билигин бу сборун үһүс неделя бардыбыт. 6 августа уже көтүөхтээх туохха Парижка. Бэлэмнэнии тон этэҥҥэ билигин уже биирдии дьарыкка туохха Киирдибит подводкабытыгар дьакка. Оннуттан анараа уолаттарбыт Аял Владикавказка, билин уже туохха Киргизия баран эрэр. Онно кимнээх икки уол Володялаах ким Гоша туохха сылдьаллар Киргизия. Эмиэ бу күннэргэ второго, третьего уже туохха көтөллөр Парижка. Аялбыт? Аялбыт оттон Киргизияттан барар, Бишкектен команда, осы командатын кытта. Ата осы бөлімін барытын туохха Владикавказка барды. Тренерден хас кейти ери холы Парижка. Бидах ырахан ди визаларга. Ото ким Александр Анатольевич барыга. Артур Константинович барыга. Инник пока. Икки тренер бар. Икки тренер, ага. Личный, личный тренер. Артур Константинов, он Александр Сафронов, ди? Ага. Оны төбө уопсай команда бит баланитар би хайда туохха билимнэ дьаллары. Оны то бу манеттах лагарыгар ми хайдах бар билимнени. А, билигин бу август ортото 15-19 туохха Карачаево-Черкесия сүүрбэ үс Россия первенствота болар. Онно бэлэмнэнэ сылдьабыт түргүт тарыччы. Билигин команда улахан аҥара туохха Манетака базатыгар бэлэмнэнэ сылдьаллар. Прокопий Николаевич Петров салалтатынан. То бу с понедельника манна киириэхтээхтэр. Трюмка, манна алгыбыт бүтэһик сбор. Ханнык күрэхтэһиилэргэ өссө бу холобура күһүҥҥү өттүтүгэр былаанныгытый? То бу өйүүн холобура Тотонов Кызылга көттө туохха Аян Ондар турнирыгар. Оннуттан основной туоху туох буллайды. Россия вот, он Олимпиада катаһабыт. Он октябрь тото Коркимыт турниры болар. Сентябрь тото Медведь пар. Тоно примерно бу туохколоннук. Ага. Быһый атахтаах Олимпийскай эрэлбит Сардана Трофимова Рио-де-Жанейро уонна Токио Олимпиадаларыгар путевка ылан баран бэлиитикэ ороһон кыттыбакка хаалбыта. Биэс төгүллээх Россия чемпиона буолан баран Олимпиадаҕа кыттар баҕаттан былырыын Кыргызстаҥҥа көспүтэ. Тута Азия чемпиона, азиатскай оонньуулар призердара буолан билигин даҕаны аан дойду ааттаахтарын кыайтылын сөбүн дакаастаабыта. Ол курдук ыарахантан чаҕыйбат, күүстээх санаалаах Сардаанабыт 36 сааһыгар бэйэтин олоҕор уонна саха спордун историятыгар аан бастакытын Олимпиада марафонугар кыттыаҕа. Ити Олимпиадаҕа мээнэ дьоннор барбаттар буо бииргэ утуйа сыппыт, игирэн аҥара бииргэ улааппыт киһиҥ Олимпиадаҕа барара диэн долгутуулаах буллаҕа сүрүн Олимпиадаҕа үчүгэйтэн үчүгэйдэр бараллар булла. А то кыттарыгар эрэллээхпит, кэтэһэбит, үчүгэй результат көрдөрүө диэммит. В любом случае үчүгэй биһиэхэ, биһи барытыгар үөрэбит. Ол эбэһээт миэстэлэстиин, миэстэлэспэтиин диэн буолбатах биһиэхэ именно Олимпиадаҕа аҕыйах киһи кыттар буллаа дии. Ол иһин хайдах баар түгэҥҥэ биһи үөрэбит. Кыайыыны, хотууну, эрэли биһи бары эйигин таптыыбыт, күүтэбит, кэтэһэбит уонна бары киэн туттабыт. Биһиттэн спортсменнарбыт шубатык бэйэлэрин максимальнай туруктара киирэн эрэллэр билигин. Бу путевкалааһыҥҥытын бары бэккэ диэн билээт, хайдах ылбыттарын Виктор Асадин буоллун, Сардана Трофимова буоллун, ким Огорков Георгий Егоров. Тут Ариамыт ылан баран ити санкцияттан кыттыбата куһаан. Тунти химинник буолар буолла. Андый дугараан ситуация буолар. Холобура ити билигин эттэххэ сэттэ участник буолан эппитэ. Олимпиада, ону таһынан Паралимпиадаҕа эмиэ 4-5 участникка биһиэрэммиппит. Уопсайынан 10 участник буолуохпут диэми биһи расчеттаабыт примерно эрдэ. Онуттан Егоров Вася холобур туох приглашение кэлбитэ, Лихата эмиэ приглашение кэлбитэ дии. Иннин улахан хаампаппыт. Улахан хаампаппыт кэтэһэбит, спортсменнарбыт эрэлэнэбит. Онуттан туох баар максимально бэйэлэрин возможностарын көрдөрүөхтэрин наада диэн биһи кинилэртэн ону ирдиибит. Оттон бары баҕарбыт курдук олимпийскай кыһыл көмүс медали баҕарабын булаа дии. Онтон главное доруобуйаны баҕарабын. Доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабын. Спортка ыалдьын диэн биһиги спортсменнарбытыгар эрэнин ыалдьын балейдаан диэн баҕарабын. Оттон биһи билин эрэнэбит буолла уолаттарбытыгар Сардаана эрэнэбит. Үчүгэй баайдык бу сахабыт норуотугар, сахабыт сиригэр олимпийскай медаллар кэлиэхтэрэ диэн биһиги эрэнэбит. Онтон сэмээр кэтэһэбит булла. Көҥүл тустуу күрэхтэһиитэ Парижка атырдьах ыйын ахсыс, тохсус, онус күннэригэр Дьокуускай бириэмэтинэн хас күн ахсын киэһэ 6 чаастан ыытыллыа. Онтон марафон сүүрүүтэ атырдьах ыйын 11 күнүгэр эбиэттэн киэһэ 3 чаастан саҕаланар. Быһа эпиири ВКонтакте сыһыарыыга «Спорт без границ» диэн бөлөххө көрүн. Спортсменнарбытыгар Саха сирэ барыта ыалдьар. Хайаан да өттү харалаах кэлиэхтэрэ, Олимп чыпчаалын дабайыахтара диэн бары бииргэ эрэнэбит, кэтэһэбит, итэҕэйэбит.